Республикӑри халӑх пултарулӑхӗн центрӗнче туслӑ ҫемьере пӗрле наци культурисен фестивалӗ иртрӗ. Вӑл Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ пулӑмсен марафонне вӗҫлерӗ. Чӑваш Республикинче 128 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсенчен кашни тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркине упрама, тӑван халӑх историне пӗлме тӑрӑшать. Анне сӑмах та тӑван чӗлхепе ҫепӗҫҫӗн, йӑвашшӑн илтӗнет. Вӑл кашни ҫыншӑн чи хаклӑ та илемлӗ сӑмах терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрлӗ халӑхсем пӗр-пӗринпе хутшӑнни ҫынна пуянлатать, вӑй-хӑват парать, ҫӗнӗлӗхсем уҫма пулӑшать, палӑртрӗ вӑл. Уяври Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ хӑйне евӗрлӗ туслӑх йывӑҫӗ пулса тӑчӗ. Кунта пӗрле сӑмаха тӗрлӗ чӗлхепе ҫырнӑ. Вӗсемпе чӑрӑша капӑрлатнӑ. Олег Николаев та мӑшӑрӗпе тата хӗрӗпе Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшне капӑрлатма хутшӑнчӗ. Республикӑри халӑхсене туслаштарас тӗллевпе йӗркеленӗ пулӑмсем кунпа вӗҫленмӗҫ паллах. Ҫитес ҫул, калӑпӑр, «Асамлӑ халӑх юмахӗсем» кӗнеке пичетлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев.